Ja gut, der kann verbocken, wie er mag, gell? Auf jeden Fall hab ich 11.000 verdient. Respekt, sag ich. Und da haben wir ein Moped, sehr gut. Your nephew's got his wedding present. Nicely done. He's a good kid. He deserves something special. Hopefully he'll look after it. Niko, you looking for more work? I'm always looking to earn a bit of extra cash. Great. I know a guy who needs a man like you. Only operates on an outside line, though. Go to the payphone on the corner of Vitullo and Hardtack. He'll call you. Wo fahren wir hin? Zur Telefonzelle. Pass mal auf, eine Telefonzelle. Ja, die da vorne, ha? Was sagt der? Waffen? Schön. Nein. Pay and Spray, aber was ist das da schön? Die Telefonzelle. Wo soll denn die sein? Das ist die da, ha? Ich fahr mal da hin, oder? Mal schauen, was mir geboten wird. Vorsicht, ich komme. Moron! Hoppala. Ja gut. Vollgas voraus. So, man, das ist aber ein gemütliches Viertel, ha? Niko, I told Jimmy T about you. He wants to meet you. Has he got work? Yeah, he's got stuff that needs doing. Head over to his house off of Beaverhead and Westdyke. Was möchte er zu Jimmy P? Ja, so, mal noch einer. Ja, pass auf. Da fahren wir gleich um. Bei der kleinen Nazis, gell? Der Jimmy B. Früher war's der Johnny B. So ändern sich die Zeiten. Ja, pass auf, der wohnt irgendwo. Was hab ich? Eine SMS. Pass mal auf. Und zwar von Phil. I got places to be. Was möchte er? Einen Anzug. Warum? Nein. Weiter noch schöner. Das geht ja so auch, gell? Das wird schon gelangen. Wieso mal dieser Jimmy B? Ich meine, geht ein bisschen besser, ha? Was brauch ich? Feine Kleidung. Da gelangt das nicht, ha? Scheißdreck. Der Roman. Niko, it's finally official. Since the moment I met Mallory, I knew that she was the only woman for me. Apart from those other ones you screw, right? No, certainly not. They were just distractions from my one true love. I proposed to Mallory, Niko. She said she would marry me. Now all we need is to find you a wife, and we can all settle down happily ever after. I'm working on it, cousin. There's this girl I like. She's called Kate McCreary. I'll invite her to the wedding! You don't even know her, Roman, so please, try not to embarrass me. Congratulations on the engagement. Thank you, cousin! Ja, geh weiter, Buam. Für die Scheiße haben wir keine Zeit. Wir müssen Kohle machen. Allerdings noch nicht bei Jimmy P, gell? Da muss ich mich anders einkleiden. Das bedeutet, wir fahren mal da mit. Mal schauen, was das ist. Und danach werden wir mal bei Perseus oder so vorbeifahren. Einen Anzug holen. Einen Anzug, den wir versauen können. Vorsicht, Buam. Aquaplaning. Das is ein bissel glitschig. Oh. War der Baum des Verderbens. Gottes Willen, was tu ich? Alter. Jetzt hätt ich mer fast das Gnack gebrochen. Also mal, wo soll denn der sein? Und es regnet wie die Sau schon. Dieses Pisswetter. Oh Gott, da is der andere schon. Ja, pass mal auf. Ich schau mal kurz hin, gell. Da is er. Mal schauen, was er möcht. Niko, isn't it? Yes. Who are you? Ivan! You don't remember me? You nearly killed me, motherfucker! Good to see you. Yes. Shit, I owe you my fucking life. Fantastic! Hey. I'm doing great, man. Life has been good. I'm living here now, doing very well, engaged, happy. Business is good. I love this fucking country, man! What about you? I'm not engaged. A lot of people want me dead. Apart from that, same as you. What business? I lend people money, but all very friendly. Listen, do you want to come along? I've got to see someone just around the corner. Come with me. Come on. Ja gut. Die Sache stinkt, gell? We need the car. Ja, ich glaub, du möchtest zu Fuß gehen, hä? Was ist denn der? Ja gut, fahren wir Moped. Weiter, Ivan. They're just over on Berners Row. Jetzt hätt ich gemeint, der möcht zu Fuß einmal gehen, dabei möcht er fahren. Ich mein, der is schon vorangerennt. Went missing soon after I left Hove Beach. Yeah, he wasn't around for much longer. A few people moved away. I bet he went back to Russia. Typical of everyone in Hove Beach. Come to Liberty City, but only speak to Russians. Of everywhere here, Alderney is the most like the real America. I love it, man. I hear the real America is all strip malls and clinical obesity. That's a ridiculous generalization. They're good people. Good people. Ja gut, da sind wir schon. Ich tät mal sagen, die Sache wird gleich ein bissel ernst werden, oder? Hey, homeboys, hit me up with that paper you borrowed. Shit, you want that back? I thought it was a gift, B. You and us being so tight and all. If you and your boy don't get out of here, we gonna start taking this personally. My friend lent you some money and he wants it back. These commies is a long way from home, son. Send them packing. Ja, diese Homeboys, hä? Hau mit dir. Dieser Rotzlöffel, gut schön. Es war auch kein schöner Tod, muss man zugeben. Oh. Den Schädel eingehaut. Ja, pass mal auf. Ivan, geh mit. Den packen wir uns. Diesen verhauten Rotzlöffel. Ja, wo is er? Got a clean shot, fam. Stay down. Ich würd sagen, er is tot, oder? Und abkassiert. Genauso kennt sich das. In-fucking-sane! You saved my ass again! You animal! Ahoo! Don't worry about it. No, man. This means something. I'm the big shot moneylender who screws his hot apple pie American fiancée three times a week, and you still ain't made it yet, but you're the one saving my life. Hang in there, man. This should help. And it is a gift. Believe it, baby. Thanks. I'll try to hang in there, I guess. Enjoy the dream. Ja gut, 1000 verdient, gell? Alles ka Problem gewesen. Ich bin doch gerne ein Viech. Und jetzt fahr ich endlich mal zu diesem Wegpunkt, gell? Da mann ich, komm ich nie um, wenn's so weitergeht. Ah, da vorne. So, wo sind die? Ah, da vorne. Ein geheimer Auftrag, hä? Ja, was ist da für einer? Hey, Bruder. Oh. Was ist da für einer? Ja, der Knarre schön. Komm, bist du narrisch geworden, hä? Hello. I'm a friend of Phil's. Niko Bellic. I know who you are, brother. You're after some money. Just like everyone else in this city. What's your deal? People come to me when they need something handled. I come to people like you when I need someone handled. Do you get me, brother? I get you. When you've taken care of something for me, call me on my cellular, but no specifics. Phil's good at that. I only talk business on a hard line. You need to eliminate three targets at the refinery in the Acter Industrial Park. Ja, da muss ich sagen, das klingt schon mal gut, gell? Ich krieg nämlich kostenlos kugelsichere Westen. Pass auf. Was möcht mer denn mehr? Geil. Zudem krieg ich Moped schön. Wie schaut's denn aus? Die machen noch nicht mehr auf. Pass auf. Ab durch die Mauer. Jetzt muss ich drei Personen ausschalten. Sollte normalerweise kein Problem sein, oder? Ich bin doch ein Meister meines Fachs, mann ich. Was hat er gesagt, in der Fabrik oder so? Oder Raffinerie? Was auch immer. Wahrscheinlich drei Schwarzarbeiter. Vorsicht! Ja gut, da wollt ich driften. Jetzt aber. Wow, schau das an. Eine Ölraffinerie, oder wie seh ich das? Okay, Burm. Was hat das jetzt, hä? Die Zielperson und ihre Leibwächter. Was sagt er? Er hat gesagt, drei Stück. Ja, pass auf. Das haben wir gleich, oder? Ein paar so Hamperer. Ja, wo sind die? Da oben halt. Ja, pass mol auf, jetzt muss ich. Ja, da sin die. Das, dät ich mol sagen, war der erste Kandidat. Globeöl. Wow. Oh, schau das an. Wer zur Hölle schießt da? Wer? Ja, da schön. In den Schädel, Kumpel. In und durch den Schädel. Ja, das is die Frage, komm ich da rauf, ha? Oder muss ich die von da unten erledigen? Schau mol das an. Kumpel, ich dät sagen, war der Fehler deines Lebens. Allerdings der letzte. So, der is runnergekommen. Das heißt, die kommen irgendwie rauf, oder? Du nimmer. Oh, Scheiße. Verstehe. Eine kugelsichere Treppen. In die Klöten, Kumpel. Oh Gott. Wer schießt da? Was? Okay, Burm, halt dich fest, Tomat. Jetzt komm ich. Ich weiß nicht, hab ich meine Zielperson schon erwischt, ha? So, was treiben Sie da? Besser rumkugeln. Pass auf, meine Sniper. Den haben wir gleich. Ja gut. Zwischen die Augen. Jetzt haben wir noch einen, gell? Kollege, zeig dich. Ja, wo is er? Er muss irgendwo in der Richtung sein. Wo? Da is er. Ja gut. War zu einfach, oder? The kids are in bed and the dishes are done. If you're in need of another file, we can discuss it on the hard line.